Antalya Boğazı Karayolu'nun Sarp-Ağlazon ayrımı arasındaki yol yapım çalışmaları nedeniyle... Neler taşıyoruz bir bilsen be kardeş. İnan kolay değil. Arkanda dağ gibi yükün, önünde upuzun yolun. Tonlarca taşırsın. Günlerce taşırsın. Karın doğum yapar misal, yanında olamamanın yükünü taşırsın. Borcun harcın yükü sendedir, taşırsın. Koskoca firmanın yükü senin de yükündür, taşırsın. Bak yalnızlığın yükü de ağırdır ha. 1 milyon kilometreyi mazotla değil, küçücük bir resimle gidersin. Bizim yükümüz ağır olur kardeş. Herkese gelmez. Ama yanında yol kardeşin, can yoldaşın varsa her yükü taşırsın evelallah. Ford Trucks. Her yükte birlikte.